siga acusado de todos los crímenes, no seré libre. Seré un fugitivo como tú. Quiero recuperar mi poder. Quiero mi nombre. Recuperar el poder. Mi puesto. Quiero que te inculpes de todos mis crímenes. A final de cuentas, unos muertos más a tu cuenta no son nada. Pero para mí son la vida. Yo les propongo que esta vez nos lo quebremos. No, a ver, no, Gallo, no. Es lo que todos quisiéramos, pero no es lo que va a pasar. A Héctor y a Rebeca los vamos a arrestar y los vamos a mandar a una cárcel de máxima seguridad a Estados Unidos. Son traficantes internacionales de niños. ¡Olvera! ¿Qué estás esperando? ¡Corre! ¡Dale, Olvera! ¡Que se te escapa! ¡Ay, no! ¡Suéltala! Pasó, patrón. Fue un lleguecito, chéquele, mire. ¿Dónde vas? Si gritas, la pagan tus chiquitos. Vamos. ¿Cuál es el afán de ese viejo contigo? Es que soy su único heredero. Pero yo sé cómo terminar con eso y hacernos invisibles. ¿Cómo así, papi? No entiendo. Matándome. Por fin nos vemos las calaveras. Dime, ¿a poco no se me ve más guapo? Dispara. Tranquilo, ya. Te metiste conmigo, Vicente, mi asunto no era contigo. ¡Suelta el arma! ¡Y no me sigan! ¡Ya! ¡No me sigan, me oyeron! ¡Ya! Va a estar bien, mi amor, todo va a estar bien. ¡Órale, cabrón! No te creo nada el numerito que estás montando. ¿Qué es lo que quieres? ¿Qué pretendes? Siempre has sido un desgraciado, un asesino, un psicópata. Siempre lo vas a hacer. No me vengas ahora con que cambiaste. ¿Te acuerdas de mi perro? Yo le corté la cabeza a tu hijo. Y lo mismo voy a hacer contigo, Vamos a ver, tarugos. Esta bronca ni va con ustedes. La sangre que corrió de ambos lados ya está seca. El tiempo no pasa en vano. La neta es que a veces me miro al espejo y no me reconozco. He cambiado. La muerte nos cambia, nos cansa. Déjenos solos. No, patrón, yo le recomiendo que no se No quede pedí que aquí. me recomendaras nada. Sí, señor. Los tres. Vayan preparando el cantón. Patrón, por si necesita comunicarse. Vente. Olvera, te acabo de mandar la ubicación en tiempo real. Necesito que me traigan los pasaportes falsos. Acá te veo. ¿Viste cómo por dónde se fueron? No, pero tiene que ser por aquí. Tiene que ser por aquí. No hay otro camino. Quiero
¿Sí? ¿Te gustan los parques de diversiones? Dame la mano. Dame la mano. ¿Te gustan los parques? ¿Sí? Tú y yo nos vamos a contar las verdades sin mirones. Porque entre nosotros hay mucha historia. Muchas cuentas pendientes. Para eso me secuestraste. Para hablarme de historia. A mí me gusta la historia. A ti no. Cuando estuve en el tambo, leí, aprendí mucho. Y de lo más importante fue que todos somos productos de nuestro pasado. Siempre tuviste muy mal ojo para elegir a los hombres. Tu marido Felipe era una rata. De las peores. Un día tuve que perseguirlo porque andaba detrás de ti, de Felipito. Se podría decir que tú y tu chamaco me debéis la vida. Si estamos vivos es porque hemos sobrevivido a ti y a todos los sicarios que nos has mandado. Seguimos de pie. Y eso es lo que te pesa. Luego está tu marido, Miguel Quintanilla, el gran capo. Tú sabes cómo murió. Tú lo mataste. No. Te falla la memoria. Yo jalé el gatillo. Pero ese muerto te pertenece. ¿Qué crees que hacía Miguel en ese hotel? Sin la guardia que lo solía acompañar. No puede ser, Miguel. Tú no puedes ser el papá de Eric. Sí, Josefina. Entérate de una vez. Te acostaste con el hijo de tu marido. Ya te cayó el 20. ¿Cómo pudiste, Josefina? ¿Cómo pudiste encamarte con su propia sangre? Con su mero hijo. Cuando encontré a Miguel en esa habitación, estaba hecho una piltrafa, cansado de la vida. Miguel Quintanilla era de esos capos que ya no existen. Extraño esos tiempos en los que había códigos, honor y respeto. Ya dime, ¿qué quieres? ¿Qué quieres de mí? Quiero abrirte los ojos. Mírame. Mírame. Porque todos ustedes son los buenos y yo soy el único malo. Ustedes tienen las manos manchadas de sangre y no solo de sus enemigos, de los suyos propios. Los Acero Quintanilla son asesinos. Porque ustedes son diferentes a mí.
No. Nosotros hemos cometido muchos errores. Miles de errores. Pero no somos igual que tú. Eso nunca. Esa mano falsa que tienes es lo más humano que vas a tener. Tú no tienes corazón. Y ese es el peor castigo con el que se puede vivir. Mijo, esto está muy grande, tenemos que dividirnos. Sí, voy a pedir refuerzos para que cubran las salidas. Ándale, voy para aquí. Matas por diversión. Mataste a Samantha. No. Ninguna de sus bodas puede salir bien. Pero eso no es culpa mía. El destino se les torció el día que Sara decidió casarse con Vicente. Y no conmigo. Y me traicionó. Sara nunca te traicionó porque nunca tuvo intenciones de casarse contigo. Pero yo ya te dije. Las hembras Aguilar nunca supieron elegir a sus machos. Y ahí está la prueba. Sara eligió a Vicente, no a mí. Y él resultó ser un corrupto. Deja de mencionar a Sara. De mi familia. El apellido Aguilar te queda muy grande. Tengo todo el derecho a hablar de ellos. Al fin y al cabo, la vida y la muerte nos hizo familia. La sangre. Curioso es que a día de hoy tú eres la única Aguilar con la que no me encamé. Porque a Berta y a Sara les di su revolcón. Pero para ti y para mí aún hay tiempo. No le digo a nadie lo que hiciste conmigo. Nadie te va a perseguir. No, yo sé que nadie me va a perseguir. Le digo a mi mamá que no hiciste nada conmigo, por favor. No, yo Déjame sé, no va a ir. pasar nada. Nos disfrazamos. Yo sé, somos Por amigos. favor, déjame ir. Necesito que te quedes Que tranquilo. todo era una broma, mamá. Mamá. Duerme. Aquí te vas a quedar. Quietecito. Descansa. ¡Daniel! ¡Hijo! ¿Qué te hicieron? Está bien, ¿eh? Ya llegó uno. Va a ser por haber confiado en quien no debía. ¡Mijo!
Llegó la hora de la venganza.